Thuhilhna a lian 8. Mipilte bek in na a khiatna taktak thei thei uh hi. Pilna in mipilte maitaisak a, a heh mai a beisak hi. Kumpipa thu mang in, kumpipa hong sawl bangin gamta inla, Pasian tungah thu mawk ciampak kei in. Kumpipa in a ut peuhpeuh hih thei ahih manin ama kiang panin paikhia in, ama lungkim lohna hih teitei kei in. Kumpipa aana neihna tawh gamta in, ama gen bangin gamta in, kuamah in amah nial zo lo hi. Ama thu a mangte in haksatna tuak kha lo ding hi. Mipilte in a gamtatna zia le a hun hoih thei uh hi. Pasian sepna zia theih zawh hi lo. Na khempeuh i hih ding ciangin a kilawm hun le a ngeina man om a, ahi zongin eite in bangmah i thei kei hi. A hong piang ding thu i thei kei a, a hong gen thei zong kuamah om lo hi. A sih ding a pelh thei, a sih ding hun a phiat thei kuamah om lo hi. Gal a om ciangin gal launa a pelh thei, siatna sungah a lut ciangin a peng thei kuamah om lo hi. Leitunga gamtatnate ka ngaihsut ciangin hih thute ka mukhia hi. Mi khat in midang tungah vangliatna nei-in a uk sung mite a gimsak gawp hun a om hi. Migilote si-in kivui a, a siat gamtatna khua sunga om mite mah in han panin a ciah ciangun amah a phat vevena uh ka mu hi. A mawhte gim kipia pahpah lo ahih manin mihingte in khialh ding haksa sa lo uh hi. Mawhnei khat in zavei dong siatna bawl napi-in a khansau veve hi. Ahi zongin Pasian a zahtakte adingin thu khempeuh nuam ding hi. Migilote adingin thu nuam lo ding a, amaute in Pasian zahtak lo uh ahih manin a nuntak hun uh nilim bangin beipak ding a, khansih ding uh hi, kici hi. Ahi zongin hih thugenna a mawk napi ahi hi. Leitunga thupiangte ngaihsun dih in. Khat veivei midikte in migilote gim thuak ding teng thuak zawsop a, migilote in midikte thaman ngah ding teng ngah zawsop uh hi. Hih thu pen a haivai, a mawkna taktak ahi hi. Tua ahih ciangin mihing in hih leitungah nuam a sak theih ding a dang om lo ahih manin an ne tui dawnin nuamsa in a om ding bek ahi hi. Pasian in hih leitungah nuntak a piak sungteng a sep thaman a ngah theih ding hih bek om hi. Pil ding hahkat in. Leitunga thupiangte ka theih ciangin sun le zanin ihmu lo liangin i om hangin Pasian nasepna i theih zawh lohna ka phawk hi. Mihingte in bangzahin i hahkat hangin kitheikhia zo lo hi. Mipilte in thei a kisak hangun bangmah thei lo uh hi.